Kuv yuav piav ib zaj neej neeg uas nyob pem Tiaj Pos lub zos Hmoob Thaib. Thaum nyob pem Tiaj Pos ntawd ces txawm muaj sawv daws txom txom nyem thiab sawv daws ua liaj ua teb, sawv daws txom txom nyem ces khwv khwv li ces ua liaj ua teb thiab thaum ntawd tib neeg tsis tau pav tha nais, tej tib neeg tuag los lawv tsis muaj lub hleb coj los rau. Thaum ntawd lawv tseem muab dai rau pem phab ntsa xwb, ces thaum ntawd muaj ib tug txiv ntxawm txiv hlob ntawd tuag, ces thaum ntawd nws tuag ces lub caij los los nag. Thaum ntawd los los nag ces lawv muab dai rau pem phab ntsa xwb los zoo nkaus nws kuj lwj lwj thiab tsis muaj tej hleb tej coj los tshej kom txias ces nws txawm lwj lwj ces lawv pam tau ntshe peb hnub los xyov plaub hnub. Ces tiag tiag mas tej zaum yog tej me tub me nyuam, tus me tub ntawd kuj yog tsis tau plis plhis hniav es lam pom thiab xwb. Ces lawv muab nws pam pam tau ob peb hnub ces nws kuj lwj lwj kawg li thiab ces lawv coj mus pov tseg lawm ces hmo ntawd ces tus me tub ntawd txawm mus nrog lawv pw ua lawv luag, txawm mus pw rau hauv lub tsev hauv ces tus me tub ntawd tej zaum hnub nyoog ntshe muaj li 10, tej zaum muaj li 10 xyoo lawm thiab. Ces ntshe 11 12 xyoos thiab los kab kuj loj lawm thiab ces tus me tub ntawd txawm mus pw. Txawm lawv pheej ua phaij, cov niag me nyuam yaus tej kuj ua phaij tej nyob ua si zov hmo ces tus me tub ntawd txawm mus nrog lawv noj noj nqaij nyug tej nqaij npuas tej ces txawm mus nrog lawv pw ces tus me tub ntawd nws lub tsev kuj nyob puag tim ntug zos no es nws mus nrog lawv pw puag tim ub thiab xwb, mus ib nyuag qhov hov deb thiab. Ces tus me tub ntawd txawm mus pw rau tid ces nws mus pw ces cas nws txawm mob mob plab, lawv ua phaij tag lawv txawm pw tag ces nws mob plab ces zoo nkaus nws txawm yuav mus tso quav tom viv no ces lawv yeej taws fais cig lam lug rau hauv tsev, yeej ci mus rau nraum zoov tej li ces cas tus me tub txawm sawv los mus ces thaum ntawd nws tus niam hlob uas nyob hauv lub tsev hauv kuj tsis tsaug zog, lawv tsev neeg kuj tsis tau tsaug zog li, tsaug cov me nyuam yaus thiab xwb. Ces nws txawm tawm plaws mus qheb plho lawv lub qhov rooj ces cas nws txawm ntsia fais ci kiag rau tom txoj ncauj ke uas kwv tus yawg ntawd mus ces cas nws ntsia no cas niam pom tus yawg ntawd niam sawv ua ntsais es lub ntsej muag fees dua tom uas txoj ncauj ke uas kwv pais lawm ho yeej yog tus yawg ntawd tiag tiag thiab. Ces nws ntsia li cas los yog, nws xauj li cas yog ces nws txawm cia li quaj tawg nrees rov qab los rau hauv tsev ces nws txawm quaj qw quaj qw ces lawv tsev neeg hauv kuj ntshai thiab. Tab sis mas lawv ob peb leeg ces lawv txawm tawm mus xauj los twb tsis niam muaj dab tsi li. Ces nws txawm pom li no ces nws txawm tag kis ces nws txawm los lawm ces nws txawm tsis kam mus nrog lawv pw lauj. Nws txawm los ces nws txawm los tham tham tias yog tiag tiag ho tsis dag li, nws yeej pom tiag tiag, nws tsis kam mus pw tim lawv lawm ces nws tsis kam mus ces nws los ces nws kuj tsis muaj mob dab tsi thiab, yog nws niag tsis tau plhis hniav tej zaum nws pom thiab xwb. Tsis tau plhis hniav ces tej zaum lam pom es nws kuj nyob nws thiab. Thaum nyob pem los tib neeg txom txom nyem ces lawv yeej tsis muaj hleb thiab, tom qab no lawv kuj muaj, lawv kuj ua tej uas hleb ntoo es coj los dhos rau kom es ho tsis txhob tab tab meeg. Ces lawv ua ces tom qab no lawv kuj muaj tej uas hleb txias coj los tshej rau lawm ces tej me tub me nyuam kuj siab loj loj lawm thiab kuj tsis muaj dab tsi ces tus me tub no nyob tom qab uas nws nyob ib ntus nws twb loj tiav hluas nraug, nws twb txawj txawj mus yos hluas nkauj li lawm ces nws lub tsev kuj nyob deb rau puag tim ntug zos no ces nws kuj tham tau ib co hluas nkauj nyob rau puag tim ces zos sab tim Hmoob Yaj tid. Ces thaum ntawd lawv cov tub hluas sab tim no nws kuj mus tham cov hluas nkauj sab tid nkaus nkaus xwb ces nws kuj nrog ib tug phooj ywg nyob ntawm nws qaum tsev kiag yog Phwb Yais tus tub ntawd mus ces nkawd kuj ob leeg mus tham hluas nkauj tab sis thaum los ces nws tus phooj ywg ntawd txawm ua ntej ho nws txawm lawv qab ces tus phooj ywg ces nws rau siab los lawm ces los deb zog li 10 tawm mev ces nws ho lawv qab zog. Ces nws lawv qab ces nws tus phooj ywg txawm rau rau siab ces txog ntua ntawm dhau plaws lub pas ntses ntawd ces lawv txawm ua ib lub tsev kawm ntawv los yog tsev, thaum ub mas cov tib neeg los nyob tsawg tsawg mas lawv kawm ntawv ntawd no tab mas tom qab no lawv ua ib lub tsev kawm ntawv rau tim qhov tiaj lawm ces lub niag tsev ntawd lawv kuj muab rhuav tas saud lawv kuj tsis yaws thiab ces nws kuj nyob ib lub niag las tshav tsawv rau ntawm ntug pas ntses ntawd ces tus me tub no txawm los txog ntawd ces tus phooj ywg txawm rau siab ntso nce toj dua pem tus phooj ywg tsev lawm ho nws mas txog ntawd mas nws yuav los txoj kev tav tav rau tim nws tsev ces nws txawm los qeeb zog ces tus phooj ywg dhau plaws pem ho nws txawm hnov ncaj nkaus ntawm lub tsev ntawd ces txawm hnov luag qheb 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 ho txawm pheej luag hi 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 ho pheej ua qhuj qhej ho txawm zoo nkaus li txawm luag luag nws ces nws txawm nres zog ces nws txawm ntsia kiag rau tom lub tsev ab cas pheej muaj ib co tes tsho Hmoob npab txaij txaij tshwm ntawm tus ncej tuaj ne. Ces nws txawm xav hais tias ab ntshe yog me nyuam ntxhais hluas nkauj tuaj tham hluas nraug hauv cas yuav luag luag ces nws txawm nres nkaus nws txawm tsis mus ces tus phooj ywg txawm mus tsuag tsuag ploj ntais dua pem lauj ces nws txawm tshuav nws ces nws txawm tias ab es cas ho tsis tham lus thiab pheej luag xwb. Nws mloog rov qab luag hi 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 no rov qab ua qhuj qhej li zoo nkaus li muaj ntsis hnoos nrog thiab ces nws txawm tias ab mus xauj saib tej zaum yog hluas nkauj kab. Ces nws txawm mus kiag ob peb ruam yuav luag ti ntawm tus ncej ces lub fais ci kiag tom kev tsheb tuaj mus rau ntawm ntawd ces yeej pom kiag hauv cig, tab sis mas tsis pom tseeb tseeb uas yeej pom kev thiab ces nws ntsia na cas txawm muaj cov tes tsho uas poj niam ntawd txawm tawm ntawm tus ncej zoo nkaus uas khawm tus ncej. Ces nws txawm xauj zoo na has cas lub ntsej muag cia li mus puab rau ntawm tus ncej lawm tab sis mas ho me me quav, me me li tej me nyuam uas muaj 5 xyoos tej no, qes qes li ntawd xwb, cov caj npab uas khawm ntawd qes li ntawd xwb ces nws txawm xav tias ab cas muaj ib tug duab es lub fais ci tuaj mus es tus duab ncej ntawd txawm tsaus qhov ntawd es cas pheej muab ntsej muag mus nti ntawd lawm tsis pom, yog me nyuam yaus los yog dab tsi ne no ces nws txawm xav li no ces nws txawm tias ub, nyob tsam yog poj ntxoog os no ces nws plaub hau txawm sawv tag lauj ces nws txawm ntsia, cas lub tes tsho mas ib sij nkaum ib sij tawm tuaj khawm ploj ntawd ntais li ces pheej luag li ces nws txawm ntshai ntshai ces nws txawm xav tias ab ntshe poj ntxoog os cas me tag npaum li ntawd, nyob tsam kuv xauj xauj mus pom dheev kuv ib leeg xwb ces kuv khiav khiav mus tim tsev kuv sim mus nqa ib lub npev, ib lub teeb xais pom pom kev tuaj tsom seb no ces nws txawm dhia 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 los txog ntua tim tsev ces thaum ntawd nws muaj ib tug kwv kuj haj pham zog nws thiab siab zog nws lawm ces nws thiaj khiav khiav los txog tim tsev ces nws thiaj hais rau nws tus kwv ntawd tias kom nkawd tawm tuaj mus saib poj ntxoog seb yog poj ntxoog los yog me nyuam Hmoob nyob tod es luag luag thiab hnoos hnoos thiab es nws twb pom tab sis lub ntsej muag nraim rau ntawm tus ncej lawm ces nkawd txawm ib leeg nqa ib lub teeb dhia tuaj mus tsom. Tuaj txog tsom qhov twg los twb tsis muaj dab tsi dub lug li ces nkawd txawm khiav rov qab los pw lawm ces tag kis nkawd mam tham li no ces nkawd mam tham tias ub, ntshe yog poj ntxoog xwb, me me quav khawm tej niag caj npab es qes qes me me li tej niag me nyuam muaj 4 xyoos xwb mas yeej yog poj ntxoog xwb no ces nkawd mam los tham ntshai tham ntshai li no rau tej me, tej muam tej nkawd tej phooj ywg me nyuam yaus kawm ntawv mas nkawd tham ntshai tham ntshai li no lam muab piav rau nej tej me nyuam sawv daws mloog ntshe thaum ub tej laus ntshe kuj pom poj ntxoog ntshe yog pom li no tiag thiab. Lam muab piav rau me nyuam yaus mloog ua kev kawm kom txhob mus laij laij hmo ntuj. Yus ib leeg txhob mus mus tom tej tsam tsis tau luag tej no, lam muab piav rau nej sawv daws mloog kom lub sij hawm ho luv na.